Zagrosz, Anglony, Zagrosz, Chytrzyce, Zagrosz, Zagrosz, Chytrzyce, Bio, Zagrosz. Lace, Dosa, Lokacja, Pytipo, Tyczka, Brodek, Miesta, 50 do 60 tysiąca Zagrosz, no. I nie jedno pochody nasze Chytrzyce. To miasto nie samo domaćenia, ale je kraje, gdje se može kupiti. To je mjesto gdje cijela družina. To je zaštitni znak i imidž grada Zagreba.